Sa Setyembre 30 na lang po sa ngunya na taon matapos ang pagparehistro. Diyos mamalas po, asin magparehistro na, ngunya na. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 7 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang oya po ang mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB. Sa mga baratang unyan para sa aga. Inotong ang barata halid diyang sa luwas si Luwens Barcena. Luwens kamen. Tinakob din Rigodon ang Commission of Population of Popcon Region 5 pagkatapos na ikonkon sa ibang lugar sa Pilipinas Regional Director Odette Nacionales as in ilaag bilang OIC si Madam Joy Chua kan opisina. Ini ang pinagunabitan sa DCGB News ni Popcon Region 5 spokesperson Nina Dulay na puon pa kan mga nakaliis na simana ay pinadara si Nacionales sa Region 3 para dumana magserbi sa mga residente asin ipagpadabos ang trabaho kay ni sa indang komisyon. Dahil lang kay ni magtutumar parte ang trabaho na mawawalat ni Nacionales iyo si Chua asin pinagahalat pa kung ano ang iba pang magiging orden sa indang sentral na opisina. Manunutaran na si Nacionales ikinakaugmakan mga taga-media dahil sa daig kay ni pagduwa-duwa na simbagon ano man ang mga kahaputan sa isyu kan populasyon sa palibot. Saro sa pinag-aaram paninda susog kay Dulay, iyo ang maisiyan kang Popcom sa mga nagsumitir na LGU kung natatapuminakol na sa 10 anyos o 12 anyos ang nagbabado sa kabikulan na sa kudsangunyan, misteryoso pa ang rason taday pini nagsusumitir kung ano man agad ang rason kung natin ni nagbabarados sa siring na edad. Mga dagdag na bareta, ako po si LBB. Nagpatanid ang UP Octa Research Group na posibleng magpakol sa 4,000 hasta 5,000 ang kaso ng COVID-19 kada aldaw sa katapusan kan presenteng bulan. Sinabi ni Dr. Guido David na pwedeng mag-abot ang reproduction number sa 1.8 sayang ipinaluwanag ng actual case ngunya nakalampas na sa projection mantang ang reproduction number sa National Capital Region pigkakarkulong nasa 1.8 asin ang pagdakol mas makaskas kaysa sa indang pagtubod. Idinuga pa ni David na kung 1.8 ang reproduction number, magkakaigo ng sobra 4,000 na mga kaso kan COVID-19 sa Marso 31 o pwede pang mag-abot ng 5,000 kada aldaw. %73% kan mga Pinoy ang naniniwalang naging haranisinda sa sendang mga kapamilya dalan sa COVID-19 pandemic kung kaya mantinidong nasa harong sana tanganing makalikay sa infeksyon. Nagluwas man sa survey kan Octa Research Group na 50% kan 1,200 na mga respondents anawa running trabaho o income asin 28% ang nakaka-eksperyensya nin stress o sobrang kamunduan. Ang mga naka-eksperyensya nin mas tukot sa pamilya ang may pinakalangkaw na porsyento, iyo ang National Capital Region na 80%, Luzon 82%, Visayas 56%, asin Mindanao 63%. Sa epekto kan pandemya sa ekonomiya, 50% kan mga respondents ang nawaran nin trabaho, hali sa NCR na nasa 60% asin 45% naman sa Visayas. Dagdag na barata hali dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Mantinidong walo pa na konsideradong infected zone
kan African Swine Fever dito sa probinsya kan Albay. Ini ang pinakauling impormasyong ipinagpaabot kan Albay Provincial Veterinary Office sa pagpayo ni Dr. Pancho Mella Ponsain. Walong konsideradong infected zone, iyon manuan kan Bakakay, Daraga, iyon man ang syudad kan Legao, Malinaw, Uwas, Piduran, Pulangi, asin man ang syudad kan Tabako. Ang mga nasa pink o kaya buffer zone, iyon Kamalig, Ginubatan, Huvillar, Legazpi City, Libon, iyon man ang malilipot asin man ang Santo Domingo pati naman ang TV, mantang mantinidong naman ito asin ang Rapu-Rapu, ang konsiderado man na safe zone kontra sa ESF o kaya African Swine Fever. Sa kanyan patagos at mapagirundong kan Albay Veterinary Office, sigabos ng mga nag-ataman sa pauling na mag-gibo ni magkakanig ng lakdang. Tangan ito datek makalakop o kaya maulakit ang test-break na virus. Dagdag na pareta, ang Galero, Isit. Miyaras na ito nangapunan ang Senate Committee on Agriculture sa Department of Agriculture na magrekomendar na kay Presidente Rodrigo Duterte na magdeklarar nin state of emergency sa internasyon dalan sa patakot kan African Swine Fever. Inaprobaran ninda ang motion ni Senador Kiko Pangilinan na nangapuda na magdeklarar nin state of emergency sa Luzon dalan sa ASF tanganing ang public funds magamit na para masimbagan ang state of emergency. Sa ibong nalado, si National Federation of Hog Farmers Incorporated Chair Chester Warren Tan naghagad man na deklarar ang state of emergency sa Visayas pati na sa Mindanao. Hinagyat kan Malacanang si Vice Presidente Leni Robredo na magpulas nin konkretong ebidensya na magpapatunay na sinabi kay ni na nangyaring Calabarzon raid iyon sa Rong Massacre. Enot kay ni inapod ni Robredo na massacre ang nangyari sa pagkagadan kan siyam na mga aktivista sa ginibong Calabarzon raid kan mga pulis kontra sa illegal possession of firearms and explosive. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na kung nahiling ni Robredo ang pangyayari, dapat magpulos ini ni makusog na ebidensya. Idinugan pa man niya na kung dai makakapulos ni ebidensya, posibleng makaswan palugod kay ni ang Vice Presidente. Yan mga tugang ang detalles ka mga baratang unyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pangarang ka mga pag-ariba, Ronald Baldo, Salado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos ka sa endong pagantabay. New Maggi Magic Sarap dagdag value pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya.